Queridos, bem-vindo a estar conosco na nossa pregação online. Seid herzlich willkommen zu unserer nächsten Online-Predigt. Nos alegramos muito em saudar vocês. Wir freuen uns, euch begrüßen zu dürfen. Aonde você se encontra, talvez em casa, talvez nos vossos pequenos grupos. Vielleicht seid ihr zu Hause oder in den Kleingruppen. Como igreja, queridos, não estamos limitados a edifícios. Wisst ihr, als Gemeinde sind wir nicht limitiert an ein Gebäude. E nós estamos levados juntos através do Espírito Santo. E aí estamos juntos para poder estar na presença do Senhor. Sondern wir sind vereint durch den Heiligen Geist und wir können so Gemeinschaft haben in der Gegenwart Gottes. A Bíblia nos diz, onde 2 ou 3 reunidos em seu nome, estará Ele presente no nosso meio. Die Bibel sagt, dass wenn 2 oder 3 in seinem Namen zusammen sind, dann ist mitten unter ihnen. Não importa se nós não estamos juntos fisicamente, Es spielt keine Rolle, ob wir jetzt physisch zusammen sind, mas estamos juntos neste tempo, neste meio tecnológico. aber wir sind hier vereint zusammen mit dieser Technologie. Gostaria de fazer uma oração. Ich möchte zum Anfang beten. Queria pedir agora a Deus que nos guie neste tempo. Beten wir zu Gott, dass uns hilft in dieser Zeit. Pai, te agradecemos pelo privilégio que nos dá de podermos estar juntos. Vater, wir danken dir für das Privileg, für das Vorrecht, dass wir gemeinsam hier sein dürfen. Queremos te pedir também, Senhor, pelas pessoas que neste momento estão passando dificuldades. Wir bitten dich für all diejenigen, die durch schwierige Zeiten gehen jetzt. Estenda a sua mão poderosa sobre cada família, Senhor. Oh, halte deine Hand über jede Familie. Pai, te pedimos também sobre aquelas pessoas agora que estão dentro do governo. Und wir bitten dich auch für die Personen in der Regierung jetzt. Que eles possam ter, Senhor, sabedoria vinda de Ti para tomar decisões neste tempo. Dass sie wirklich die Weisheit haben, von dir zu hören für alle Entscheidungen, die sie treffen sollen. Sabemos e cremos que Tu vais guiá-los, Senhor. Wir wissen, dass du sie führst, Jesus. Pai, te pedimos também pelos hospitais, pelos médicos, pelos enfermeiros, por todos aqueles que estão trabalhando nesta obra, nesse tempo, Senhor. Und wir bitten dich jetzt für alle Ärzte, für alle Krankenschwestern in den Spitälern, dass du mit ihnen bist. Guarda-os com saúde, Senhor. Oh, bewahre sie in deiner E Gesundheit. ajuda-os em cada decisão que eles têm que tomar. Und hilf ihnen in jeder Situation, die sie treffen Te müssen. pedimos em nome de Jesus. Wir bitten dich das im Namen Jesu. Amém. Amen. Queridos, neste momento nos alegramos agora de ouvir uma palavra Jetzt freuen wir uns ganz fest auf ein Wort, com o pastor Lucas Chiro das Pastor Lukas Schiro bringen wird, sobre o tema Ama teu próximo. über das Thema Liebe deinen Nächsten. E eu creio que será uma mensagem que vai edificar a cada um de nós. Und ich bin überzeugt, das wird jeden von euch Que Deus erbauen. abençoe nesse tempo. Gott segne euch. Wir leben in einer ganz speziellen Zeit. Vivimos en un tiempo muy especial. Und in dieser Zeit gilt der Auftrag, liebe deinen Nächsten von Jesus für unsere ganze Kirche. Y en este tiempo justamente tenemos la orden de parte de Jesús de amar a nuestro prójimo. Und so sind wir auch als Kirche in dieser Predigtserie Liebe deinen Nächsten. Y así estamos como iglesia en esta serie de predicaciones Ama a tu prójimo. In dieser Serie schauen wir miteinander an, was denn das ganz praktisch bedeutet, unseren Nächsten zu lieben. Y ahora vamos a ver juntos qué significa esto prácticamente amar al prójimo. Heute wollen wir miteinander anschauen, wer denn eigentlich unser Nächster ist. Hoy vamos a estudiar quién es nuestro prójimo. Dafür wollen wir ein ganz bekanntes Gleichnis aus der Bibel miteinander anschauen. Y para eso vamos a ver una parábola muy conocida en la Biblia. Es ist das Gleichnis vom barmherzigen Samariter. Es la parábola del buen samaritano. Wenn ich so diesen Titel barmherziger Samariter höre, Cuando escucho ese término, el buen samaritano, kommt mir immer so ein Bild aus dem Kindergottesdienst in den Sinn. siempre me acuerdo de la escuela dominical. So ein kleiner Mann in der Wüste mit einem Verband am Kopf. Un hombre pequeño en el desierto con la cabeza vendada. Sehr viele Menschen kennen dieses Gleichnis vom barmherzigen Samariter. Y muchas personas conocen esta parábola. Gleichzeitig merke ich, dass es eines der Gleichnisse ist, das sehr oft sehr einseitig ausgelegt wird. Al mismo tiempo, sé que es una de las parábolas que muchas veces se expone de una forma limitada. Viele Menschen haben das Gefühl, dass das Gleichnis uns einfach dazu auffordert, hilfsbereite Menschen zu sein. Muchos piensan que esta parábola nos llama a ser personas auxiliadoras. Und das ist sicher richtig. Y eso es correcto. Aber in diesem Gleichnis
entdecken wir noch so viel mehr. Pero en esta parábola descubrimos muchas cosas más. Heute wollen wir miteinander anschauen, wie dieses Gleichnis nicht nur unseren Blick auf unser Umfeld verändert, sondern uns auch näher zu Jesus zieht. Vamos a ver cómo esta parábola no solamente transforma nuestro foco en nuestro alrededor, sino también cómo nos lleva más cerca de Jesús. Und bevor wir diesen Text miteinander anschauen, möchte ich gerne beten. Y antes de leer el texto, vamos a orar. Lieber Vater im Himmel, wir möchten von dir lernen. Querido Padre Celestial, queremos aprender de ti. Danke für dein Wort. Gracias por tu palabra. Danke, Jesus, für die praktischen Gleichnisse, die du uns auch gibst, Gracias, Jesús, por las parábolas prácticas que nos diste um uns zu führen und zu leiten. para guiarnos. Und Heiliger Geist, ich möchte dich einladen, dass du unsere Herzen berührst jetzt in dieser Zeit Y Espíritu Santo, te pido que toques nuestro corazón en este tiempo und unsere Herzen veränderst. y que los transformes. Danke, Herr. Gracias, Jesús. Amen. Amén. Amen. Ja, schauen wir mal diesen Text miteinander an. Vamos a ver este texto Wir werden juntos. miteinander so durch das Gleichnis, durch den Text hindurchgehen Vamos juntos a leer durante toda la prédica varias veces el texto. und zum Schluss miteinander anschauen, was denn das praktisch jetzt für unseren Alltag bedeutet. Y al final vamos a ver qué significa esto prácticamente para nosotros. Wir finden das Gleichnis in Lukas 10. Encontramos la parábola en Lucas 10. Im Vers 25 heißt es hier, ein Gesetzeslehrer wollte Jesus auf die Probe stellen. Meister, fragte er, was muss ich tun, um das ewige Leben zu bekommen? En Lucas 10:25 dice, en ese momento un intérprete de la ley se levantó y para poner a prueba a Jesús dijo, Maestro, ¿qué debo de hacer para heredar la vida eterna? Spricht hier von einem Gesetzeslehrer. Gesetzeslehrer waren so Spezialisten für die Auslegung des Alten Testamentes. ¿Qué era el intérprete de la ley? Eran especialistas para exponer y hacer uso de la palabra de Dios. Heute würde man wahrscheinlich Theologen sagen. Hoy diríamos que eran teólogos. Er hatte ein Ziel, er wollte nicht einfach etwas wissen von Jesus, Él tenía una meta, él no solamente quería saber algo de Jesús, sondern er wollte Jesus eine Falle stellen. sino que él quería atraparlo. Er wollte Jesus als Irrlehrer entlarven. Quería que Jesús estuviera ahí como un maestro falso. Er wollte etwas suchen, was ihm den Grund geben würde, dafür zu sorgen, dass Jesus verhaftet wird. Él quería tener un motivo para que Jesús fuera preso. Und darum kam er mit dieser Frage, was muss ich tun, um das ewige Leben zu bekommen? Entonces hizo esa pregunta, ¿qué debo hacer para heredar la vida eterna? Es tönt nach einer harmlosen Frage, ist es aber nicht. Suena como una pregunta muy fácil, pero no lo es. Er wollte nämlich damit Jesus eine Antwort entlocken, wo er dann beweisen kann, dass diese dem Gesetz widerspricht. Él quería sacarle a Jesús una respuesta que no concordara con la ley. Jesus sagt ihm dann in Vers 26, Jesús le dijo en el versículo 26, Jesus entgegnete, was steht im Gesetz? Was liest du dort? ¿qué es lo que está escrito en la ley? ¿Qué lees ahí? Jesus ist hier sehr weise und gibt dem Theologen nicht einfach eine Antwort, Jesús aquí es muy sabio y no le da a ese teólogo solamente una respuesta, sondern er gibt ihm die Frage eigentlich zurück. sino que le hace otra pregunta. Er sagt ihm, du bist doch ein Gesetzeslehrer. Le dice, tú eres un teólogo, un profesor de la ley. Du kennst doch das Y Gesetz. tú conoces la ley. Was sagt denn das Gesetz? ¿Qué dice la ley? Müsste für einen Gesetzeslehrer ja keine schwierige Frage sein. Eso no sería una pregunta muy difícil para un maestro de la ley. Und so antwortet der Gesetzeslehrer dann auch Y así responde el intérprete de la ley. in Vers 27, du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe, mit aller deiner Kraft und mit allem deinem ganzen Verstand. Und du sollst deine Mitmenschen lieben wie dich selbst. En el versículo 27 dice, amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma, con todas tus fuerzas y con toda tu mente, y a tu prójimo como a ti mismo. Der Gesetzeslehrer konnte die Frage eigentlich problemlos beantworten. El intérprete de la ley pudo responder fácilmente esa pregunta de Er Jesús. sagt, du sollst den Herrn von ganzem Herzen lieben Debes de amar al Señor con todo tu corazón und du sollst deinen Nächsten lieben wie dich selbst. y también amar al prójimo como a sí mismo. Und der Gesetzeslehrer gibt hier eigentlich eine wunderbare Kurzzusammenfassung des Gesetzes des Alten Testamentes. Y él da un resumen fácil sobre la ley del Antiguo Testamento. Es ist die gleiche Kurzzusammenfassung, die auch Jesus gibt, als man ihn fragt. Es el mismo resumen que da Jesús cuando a él se le hace esa pregunta. Jesus sagt dann, du hast richtig geantwortet. Y Jesús le dice, tú respondiste bien. Tu das und du wirst leben.
Has contestado correctamente, haz esto y vivirás. Und müssen wir uns das mal vorstellen. Vamos a imaginarnos esto. Dieser Gesetzeslehrer kommt und will Jesus reinlegen. Ese intérprete de la ley viene y quiere atrapar a Jesús. Jesus gibt ihm die Frage zurück. Jesús le hace otra pregunta. Der Gesetzeslehrer beantwortet sie. El intérprete de la ley la responde. Und Jesus sagt nur, du hast ja recht, du weißt es ja, was fragst du mich? Y Jesús le dice, tienes razón. Jesus Tú lo sagt- sabes, ¿por qué me preguntas? Jesus sagt, wir sind ja gleicher Meinung. Jesús dice, tenemos la misma opinión. Wir dürfen nicht vergessen, der Gesetzeslehrer wollte Jesus dazu bewegen, etwas zu sagen, was nicht stimmt. No tenemos que olvidar que ese intérprete de la ley quería que Jesús dijera algo que fuera en contra de la ley. Als Jesus dann sagt, tu das und du wirst leben, Cuando Jesús le dice, hazlo y vivirás, hätte beim Gesetzeslehrer aber etwas passieren müssen. algo debería haber acontecido en el corazón de ese intérprete de la ley. Denn das ist nicht nur die Antwort auf die Frage, die der Gesetzeslehrer stellt, was muss ich tun? Porque no es solamente la respuesta a la pregunta ¿qué debo de hacer? Es hätte den Gesetzeslehrer auch ganz persönlich überführen müssen. Debería haber convencido a ese intérprete de la ley. Der Gesetzeslehrer hätte eingestehen müssen, das schaffe ich aber nicht. Él debería haber admitido que él mismo no puede lograr a cumplir esa ley. Kein Mensch schafft das. Ningún ser humano lo puede hacer. Das wäre die ehrliche Antwort gewesen. Esa sería la respuesta sincera. Ich meine, wenn wir dieses Doppelgebot anschauen, was das bedeutet. Cuando vemos el doble significado de este mandamiento, Es heißt hier, wir sollen den Herrn von ganzem Herzen lieben, aquí dice que debemos de amar al Señor con todo nuestro corazón, mit ganzer Hingabe, con toda nuestra alma, mit ganzer Kraft, con todas nuestras fuerzas mit ganzem Verstand. y con toda nuestra mente. Wenn ich mein Leben anschaue, Si yo examino mi vida, ich liebe Jesus von Herzen, yo amo a Jesús de corazón. aber so oft haben noch andere Dinge in meinem Herzen Platz. Pero ¿cuántas veces han tomado otras cosas el lugar en mi corazón? Und ganz ehrlich, ich schaffe es nicht, Gott in dieser Art und Weise zu lieben, wie es das Gesetz fordern würde. Y sinceramente yo no logro de amar a Dios de tal manera como la ley lo dice. Und so wie es mir geht, geht es jedem anderen Menschen, Y así como me va a mí, le va a mucha gente más. auch diesem Gesetzeslehrer. También a este intérprete de la ley. Der zweite Teil des Doppelgebotes sagt, wir sollen den Nächsten lieben wie uns selber. La segunda parte de esta ley dice que debemos de amar a nuestro prójimo como a nosotros mismos. Weißt du, es fällt mir einfacher, für mich selber zu schauen, als für meinen Nächsten. Para mí personalmente es más fácil mirar para mí que mirar a otros. Mein Egoismus, der ist viel größer als meine Nächstenliebe. Mi egoísmo es más grande que el amor a mi prójimo. Und auch das geht jedem Mensch schlussendlich so. Y eso al final a todos le va igual. Auch dem Gesetzeslehrer. También a ese intérprete de la ley. Weißt du, die ehrliche Antwort des Gesetzeslehrers wäre gewesen, Jesus, ich bin einverstanden, aber wie soll ich das schaffen? La respuesta sincera de ese intérprete de la ley debería haber sido, Jesús, estoy de acuerdo contigo, pero ¿cómo lo hago para amar? Aber weißt du, Lebensveränderung war gar nicht das Ziel dieses Gesetzeslehrers. Pero como eso no era la meta de ese maestro de la ley, Er wollte ja nur Jesus reinlegen. él solamente quería atrapar a Jesús. In Vers 29 lesen wir dann, der Gesetzeslehrer wollte sich verteidigen, deshalb fragt er, und wer ist mein Mitmensch? En el versículo 29 leemos, pero aquel, queriendo justificarse a sí mismo, le preguntó a Jesús, ¿y quién es mi prójimo? Statt dass der Gesetzeslehrer sich überführen lässt persönlich, stellt er die Folgefrage, wer ist mein Nächster? En vez de que él sea convencido de esa verdad, él pregunta, ¿quién es mi prójimo? Und mit dieser Frage verrät er eigentlich, was in seinem Herzen abgeht. Y con esta pregunta, en verdad, él revela qué es lo que estaba en su corazón. Er zeigt, dass er eigentlich grundsätzlich davon ausgeht, dass er das Gesetz richtig einhält. Él revela que él piensa que él ya cumple la ley. Er liebt ja Gott. Él ama a Dios. Er ist ein frommer Mensch. Él es un hombre religioso. Er betet täglich. Y él ora diariamente. Er spendet. Él dona. Er hat sogar sein Leben in den Dienst Gottes gestellt. Él también puso su vida al servicio de Dios. Er liebt auch seinen Nächsten. Y también ama a su prójimo. Er sagt sich, ich tue ja Gutes. Él dice, yo hago muchas cosas buenas. Ich helfe Armen. Yo ayudo a los pobres.
Und das Ganze natürlich logischerweise mit einer gewissen Einschränkung im Verständnis, wer mein Nächster ist. Y claro, con ciertas limitaciones, no sabiendo quién es en verdad el prójimo. So verstand er auch das Alte Testament. Así él entendía el Antiguo Testamento. Er war immer noch auf der Suche nach etwas, wo er Jesus angreifen konnte. Y él todavía buscaba una manera de atacar a Jesús. Und so stellt er dann die Frage, ja, wer ist dann mein Nächster? Entonces él hizo la pregunta, ¿quién es mi prójimo? Das war nämlich die Diskussion, die die Gesetzeslehrer gerne unter sich führten. Porque esa era la pregunta que todos estos maestros de la ley discutían entre ellos. Was bedeutet es ganz genau, wer mein Nächster ist? ¿Qué es lo que significa quién es mi prójimo? Sie diskutierten über diese Wahrheiten und verloren aus den Augen das, was das Gesetz fordert, auch zu tun. Ellos se enfocaban mucho en esa pregunta y perdían de foco lo que realmente significaba. Weißt du, das kann auch heute uns geschehen, Y eso nos puede pasar a nosotros. dass wir uns mit Wahrheiten Gottes auseinandersetzen Que nosotros entramos en ciertas verdades de Dios und versuchen, über irgendwelche Details zu diskutieren, y empezamos a discutir sobre algunos detalles statt dass wir uns darum kümmern, sie zu tun. en vez de aplicarla a nuestra vida. Die Bibel ruft uns dazu auf, Täter des Wortes zu sein und nicht nur Hörer. La Biblia nos dice de ser no solamente oidores, sino hacedores de la palabra. Jesus antwortet auf diese Frage, wer der Nächste ist, dann mit dem Gleichnis des barmherzigen Samariters. Respondiendo a esa pregunta de quién era su prójimo, Jesús le da la respuesta a través de la parábola del buen samaritano. Und mit diesem Gleichnis erklärt er nicht nur, wer der Nächste ist, sondern auch, wie gelebte Nächstenliebe auch wirklich aussieht. Y él no solamente responde quién es su prójimo, sino también cómo se debe amar al prójimo. In Vers 30 lesen wir dann die Geschichte. Daraufhin erzählte Jesus folgende Geschichte. Ein Mann ging von Jerusalem nach Jericho hinunter. Unterwegs wurde er von Wegelagerern überfallen. Sie plünderten ihn bis aufs Hemd aus, schlugen ihn zusammen und ließen ihn halbtot liegen. Dann machten sie sich davon. En Lucas 10:30 dice, Jesús le respondió, un hombre descendía de Jerusalén a Jericó y cayó en manos de unos ladrones que le robaron todo lo que tenía y lo hirieron, dejándolo casi muerto. Jeder Jude, der hier zuhörte, konnte sich sehr viel darunter vorstellen. Cada judío que escuchaba esta parábola se podía imaginar muy bien esta situación. Der Weg von Jerusalem nach Jericho war ein bekannter Weg. Ese camino de Jerusalén a Jericó era un camino muy conocido. Ungefähr 27 Kilometer durch die judäische Wüste. Más o menos 27 kilómetros en el desierto de Judea. Eine der kleinsten Wüsten der Welt. Es un desierto, uno de los desiertos más pequeños del mundo. Und was an diesem Weg ganz speziell ist, es geht von Jerusalem. Y lo muy especial de este camino es que saliendo de Jerusalén, das ist etwa 750 Meter über dem Meeresspiegel, más o menos 750 metros sobre el nivel del mar, nach Jericho hinunter, das etwa 250 Meter unter dem Meeresspiegel ist. y se va bajando a Jericó, que queda más o menos a 250 metros bajo del nivel del mar. Es geht also doch recht stark hinunter. Entonces hay una bajada muy grande. Und dieser Weg war so eine anstrengende, auch relativ einsame Tagesreise. Y era un viaje diario muy agotador y muy solitario. Und die Zuhörer haben sich dieses Bild vorgestellt. Y los que estaban escuchando se podían imaginar esa escena. Wie dieser Mann diesen Weg geht und unterwegs überfallen wird. Como ese hombre viajaba por ese camino y fue asaltado. Es war eigentlich normal, dass man diesen Weg nie alleine ging. Era normal que en ese tiempo no se pasaba por ese camino solo. Denn das war viel zu gefährlich. Porque era muy peligroso. Weil eben in diesen Wüstentälern, da gab es so Weglagerer. Porque en esos valles desiertos habían ladrones. Dann gab es diesen brutalen Überfall auf diesen Mann und sie ließen ihn, wie die Geschichte sagt, halbtot liegen. Y pasó ese asalto muy brutal a este hombre y lo dejaron casi muerto. Wir müssen uns das vorstellen. In der Wüste halbtot liegen gelassen zu werden, das ist eigentlich der sichere Tod. Ahora imagínate, ser dejado casi muerto en medio del desierto significa prácticamente la muerte. Im Sommer sind in dieser Wüste Temperaturen über 40 Grad an der Tagesordnung. En el verano hay temperaturas durante el día de más de 40 grados. Im Vers 31 lesen wir dann, zufällig kam ein Priester denselben Weg herab. Er sah den Mann liegen, machte einen Bogen um ihn und ging weiter. En el versículo 31 dice, por el camino descendía un sacerdote y aunque lo vio, siguió de largo. Stellen wir uns vor, dieser Mann liegt am Boden. Ahora imagínate, ese hombre está tirado en el suelo, Irgendwie halb ohnmächtig.
casi muerto, und denkt, ich bin verloren. y piensa, yo estoy perdido. Und plötzlich sieht er, da kommt jemand. Y de repente él ve, ahí viene alguien. Hoffnung naht. Hay esperanza. Und als er näher kommt, sieht er, es ist ein Priester. Y cuando esa persona se acerca, él ve que es un sacerdote. Das sah man am Priesterkleid von weitem her. Eso se podía ver a través de la ropa del sacerdote. Und er denkt sich, wie wunderbar, da kommt ein Mann Gottes, der wird mir helfen. Y él dice, qué maravilla, ahí viene un hombre de Dios, él me va a ayudar. Der Priester, der von Jerusalem nach Jericho kommt, Ese sacerdote que venía de Jerusalén a Jericó, wird wahrscheinlich von seiner Dienstwoche nach Hause gekommen sein. probablemente él venía de su semana de servir en el templo. Es gab ja viele Priester Habían muchos sacerdotes, und so hatte ein Priester nur 1 bis 2 Mal im Jahr eine Woche Dienst im Tempel. entonces se turnaban y cada sacerdote tenía un servicio de más o menos 1 o 2 veces al año, durante una semana. Viele Priester wohnten auch nicht in Jerusalem, sondern zum Beispiel in Jericho. Y muchos de esos sacerdotes no vivían en Jerusalén, sino que, por ejemplo, en Jericó. Und dieser Priester, der kam so zurück von seinem geistlichen Höhepunkt des Jahres. Y ese sacerdote, él volvía de su momento máximo que tuvo durante ese año. Der muss in der Wüste nicht gegangen sein, sondern vielleicht sogar ganz leicht über den Boden geflogen sein. Er war so auf einem geistlichen High. Probablemente él no caminaba en ese desierto, sino que flotaba. Wenn wir das für uns vorstellen, das ist so der Rückweg aus so einem wunderbaren Gottesdienst. Es como, te lo puedes imaginar como regresar de un culto maravilloso. Wir waren im Gottesdienst und wir hatten eine Lobpreiszeit. Estábamos en el culto y tuvimos un tiempo de alabanza maravilloso. Und die Band hat wunderbar geleitet. Y la banda tocó Und maravillosamente. wir hatten Momente erlebt in der Gegenwart Gottes, Y experimentamos momentos en la presencia de Dios, wo der Heilige Geist uns berührt hat. a donde el Espíritu Santo nos tocó. Wir haben eine Predigt gehört. Escuchamos una prédica Die hat uns angesprochen. que nos tocó. Wir haben Gott gehört dadurch. Escuchamos la voz de Dios a través de la Wir hatten prédica. eine wunderbare Zeit miteinander im Kirchenkaffee Tuvimos un tiempo maravilloso en la cafetería. und sitzen jetzt im Auto auf dem Weg nach Hause. Y ahora estamos en el coche a camino a casa. Die Kinder erzählen, wie toll der Kindergottesdienst war. Los niños cuentan cuán bueno fue en la escuela dominical. Und es ist einfach so nach einem geistlichen Highlight. Eso es más o menos así el punto máximo, el momento máximo. Bei diesem Priester heißt es dann hier, er sah den Mann liegen, machte einen Bogen um ihn und ging weiter. Pero aquí leemos que aunque lo vio, siguió de largo. Warum macht jemand so etwas? ¿Por qué hace alguien algo así? Wahrscheinlich war der Priester auf dem Rückweg zu seiner Familie. Probablemente ese sacerdote estaba de regreso a casa, a su familia. Er wollte nach Hause. Quería ir a casa. Er wusste, wenn er sich um diesen Mann jetzt kümmert Él sabía que si se preocupaba por este hombre herido und der Mann vielleicht sogar wirklich stirbt, y si ese hombre realmente muriera, dann hätte er sich verunreinigt, wenn er ihn berührt. él se hubiera contaminado si lo tocara. Er hätte nicht nach Hause kommen und seine Familie umarmen können. Él no podría haber llegado a casa y haber abrazado a su familia. Er hätte in eine Mini-Quarantäne gemusst. Él debía haber estado en una mini cuarentena. Er hatte vielleicht Angst, dass diese Räuber noch irgendwo in der Nähe sind und ihn auch überfallen. Tal vez tenía miedo que los ladrones estuvieran por ahí, que también lo asaltaran a él. Und so machte er einen Bogen um diesen Mann und ging weiter. Entonces él lo miró, pero siguió de largo. Seine religiösen Überzeugungen standen seiner Nächstenliebe im Weg. Sus convicciones religiosas lo impedían de practicar el amor al prójimo. Er ließ diesen Mann liegen, Él lo dejó ahí tirado. vielleicht einfach, weil er ein hartes Herz hatte und ihn einfach sterben ließ. A lo mejor él tenía un corazón duro y lo quiso dejar morir. Oder vielleicht in der Hoffnung, dass noch jemand anders vorbeikommt und der dann hilft. O tal vez tenía la esperanza de que otra persona pasara y que le ayudara. Wenn wir uns in diese Lage dieses halbtoten Mannes versetzen, Si nos ponemos en la situación, en el lugar de ese hombre casi muerto, der das miterlebt, que vivió eso, die Hoffnung setzt auf den Nächsten, der ihm hilft. él puso su esperanza en el prójimo, en alguien que iba a pasar. Und dann seht, wie dieser Mann Gottes einfach weggeht. Y ve cómo esa persona simplemente pasa de largo. Was muss da in ihm vorgegangen sein? ¿Qué debió haber sentido ese hombre? Vers 32 lesen wir dann, genauso verhielt sich ein Levit, der dort vorbeikam und den Mann liegen sah. Auch er machte einen Bogen um ihn und ging weiter. En el versículo 32 leemos, cerca de aquel lugar pasó también un levita, y aunque lo vio, siguió de largo. Als dieser Priester weg war,
und der verletzte Mann am Boden sich schaute, Cuando ese sacerdote se fue y ese hombre herido miró a su alrededor, konnte er es wohl fast nicht glauben. no lo pudo creer. Es ist noch nicht alles verloren. No estoy perdido. Es naht ein zweiter Mann. Ahí viene otra segunda persona. Wie wunderbar. Qué maravilloso. Jetzt kommt ein wirklicher Mann Gottes. Ahora va a venir un hombre de Ein Dios. Levit. Un levita. Jemand, der im Tempel sich um die praktischen Dinge kümmert. Alguien que en el templo se preocupa por las cosas prácticas. Der wird mir helfen. Él me va a ayudar. Aber auch bei diesem Levit sehen wir die gleiche Reaktion. Pero con ese levita vemos la misma reacción. Er sieht den Mann Él ve al hombre, und geht vorbei. pero sigue de largo. Stell dir mal vor, wie es diesem Mann ergangen sein muss, der hier am Boden liegt. Imagínate qué sintió ese hombre que estaba casi muerto. Ich kann mir gut vorstellen, dass er sich dachte, es kann doch nicht sein, dass diese Menschen mich hier liegen lassen und gleichzeitig sagen, dass sie Gott lieben. Yo me imagino que él pensó, no puede ser que esas personas me ven aquí tirado y que aman a Dios. Im Vers 33 lesen wir dann, schließlich kam ein Reisender aus Samarien vorbei. En el versículo 33 leemos que pasó un samaritano. Der verletzte Mann liegt also weiterhin am Boden El hombre herido todavía seguía tirado und er kann es kaum glauben. y no lo pudo creer. In dieser einsamen Wüste kommt ein dritter Mann vorbei. En ese desierto solitario pasó un tercer hombre Und dann sieht er aber, es ist ein Samaritaner. y ve que es un samaritano. Da ist nicht viel Hoffnung auf Hilfe zu erwarten. No hay mucha esperanza que lo ayude. Zwischen den Juden und den Samaritanern herrschte größte Ablehnung. Entre los judíos y los samaritanos había mucho rechazo. Die Samaritaner, sie waren ein Mischvolk. Los samaritanos eran un pueblo mixto, Sie hatten eine eigene Überlieferung der Tora. tenían una tradición propia de la Torah. Sie folgten zwar Jahwe nach, aber waren eine Mischreligion. Ellos seguían a Yahvé, a Jehová, pero era una religión mixta. Hatten auch eine eigene Opferstätte. También tenían un lugar propio para dar sus sacrificios. Und die Juden verachteten die Samaritaner. Y esos judíos, ellos rechazaban a los samaritanos. Und das beruhte auf Gegenseitigkeit. Die Samaritaner verachteten die Juden. Y los samaritanos también despreciaban a los judíos. Bei den Juden war Samaritaner sogar ein Fluchwort. Para los judíos ser samaritano era como una maldición. Im Johannes 8,48 wird Jesus mit einem samaritanischen Teufel verglichen. En Juan 8:48 Jesús es comparado como un diablo samaritano. Also sie wollten Jesus beleidigen und sie haben nicht nur das Wort Teufel verwendet, Ellos querían hablar mal de Jesús y no solamente usaron la palabra diablo, sie wollten das noch verstärken und haben gesagt, Jesus, du bist ein samaritanischer Teufel. sino que dijeron, Jesús, tú eres un diablo samaritano. Also das war ungefähr das Denken übereinander. Eso era más o menos lo que ellos pensaban el uno del otro. Juden haben die Samaritaner regelmäßig in ihren Gottesdiensten öffentlich verflucht. Los judíos en sus cultos, ellos maldecían públicamente a los samaritanos. Die Samaritaner haben eines Tages in einer Nacht- und Nebelaktion Y los samaritanos en una noche oscura haben sie Leichenteile im Tempel in Jerusalem verteilt, um ihn zu entweihen, ellos repartieron partes de cadáveres adentro del templo de los judíos. so dass der Tempel verunreinigt wird und die Juden ihn nicht zuerst reinigen mussten. Para que los judíos fueran contaminados y que primeramente ellos tendrían que limpiar todo ese lugar. Also das zeigt also den Umgang zwischen Juden und Samaritanern. Ahí se muestra cómo se trataban los judíos con los samaritanos. Nun kommt dieser Samaritaner und dieser Jude wusste, da ist nicht viel Hilfe zu erwarten. Ahora pasa ese samaritano y ese judío sabía, no tengo esperanza de que me ayude. Aber weißt du, bei diesem Mann, bei diesem Samaritaner sehen wir ein anderes Verhalten als beim Priester und beim Levit. Pero ahora con este hombre vemos un comportamiento diferente del sacerdote y del levita. Er lebt das vor, was es bedeutet, nicht nur von Nächstenliebe zu reden, sondern Nächstenliebe zu leben. Él vive lo que dice la palabra de amar al prójimo. In Vers 33 lesen wir dann, als er den Mann sah, hatte er Mitleid mit ihm. En el versículo 33 dice que cuando al verlo se compadeció de él. Der Priester hat den Mann gesehen, der Levit hat den Mann gesehen und beide machten einen Bogen. El sacerdote miró al hombre, el levita miró al hombre, pero pasaron de largo. Und nun kommt dieser Mann, er sah und er hatte Mitleid. Pero este hombre pasa,
y al verlo se compadeció de él. Die Not des anderen Menschen ließ diesen Samaritaner nicht kalt. La necesidad de esa persona no lo dejó frío. Im Vers 34 heißt es dann, er ging zu ihm, goss Öl und Wein auf seine Wunden und verband sie. Dann setzte er ihn auf sein eigenes Reittier, brachte ihn in ein Gasthaus und versorgte ihn mit allem Nötigen. En el versículo 34 dice, y le curó las heridas con aceite y vino y se las vendó. Luego lo puso sobre su cabalgadura y lo llevó a una posada y cuidó de él. Er machte nicht einen Bogen, sondern er ging zu diesem Mann hin. Él no pasó de largo, él fue hacia ese hombre. Er nahm den Wein, den er dabei hatte, um die Wunden auszuwaschen. Él tomó el vino que estaba con él para limpiar la herida. Man hat damals Wein dafür verwendet, weil der Wein war viel reiner als Wasser. Y en ese tiempo se usaba el vino para lavar las heridas porque era más puro que el agua. Der Wein kam aus den Trauben und war dadurch gereinigt und das Wasser kam irgendwo aus einem dreckigen Brunnen. El vino venía de las uvas que ya estaban purificadas en ese sentido y el agua venía de alguna fuente que estaba impura. Man hat Öl verwendet, dann um die Wunden zu behandeln. Y después se usaba aceite para tratar la herida. Und dann heißt es, er hat die Wunden verbunden. Y dice que él vendó las heridas. Man kann sich jetzt ja die Frage stellen, warum hatte dieser Mann Verbandsmaterial dabei? Bueno, a lo mejor te preguntas de dónde él tenía vendas. Das wird er consigo. nicht gehabt haben. Er wird wahrscheinlich Stücke von seinem eigenen Kleid genommen haben und damit die Wunden des Mannes verbunden haben. Pero probablemente él no tenía vendas consigo. Él usó partes de su ropa para vendar a ese hombre. Wir lesen dann, dass er den Verletzten mitnahm. Después leemos que él se lo llevó al herido. Er stieg von seinem eigenen Reittier hinunter. Él se bajó del animal que estaba montando, Wahrscheinlich irgendein Esel oder ein Maultier. a lo mejor algún burro, alguna mula, Damit der Verletzte reiten konnte. Er selber ging dann zu Fuß. y él puso al herido sobre ese animal y él fue caminando. Wir lesen dann weiter, dass dieser Mann den Verletzten in ein Gasthaus brachte. Seguimos leyendo que ese hombre llevó a ese hombre herido a una posada. Die Gasthäuser der damaligen Zeit kann man nicht mit dem vergleichen, was heute Hotels sind. Esas posadas no se pueden comparar con un hotel que conocemos hoy. In Gasthäuser mussten nur Menschen gehen, die sonst keine Unterkunft fanden. A posadas solamente iban personas que nadie quería recibir a sus casas. Es war ganz normal, dass wenn man an einen fremden Ort kommt, dass man kostenlose Unterkunft bekam bei den Leuten des eigenen Volkes. Era muy común que cuando se visitaba otro lugar se quedaba en casa de otras personas que lo recibían gratuitamente. In Gasthäuser ging nur, wer entweder so verachtet war, dass niemand ihn aufnahm, A posadas solamente iban personas que eran tan despreciadas por la sociedad oder Menschen, die irgendwie mit unmoralischen Absichten unterwegs waren. o personas que tenían algunas intenciones inmorales. Man hat die Überreste dieses Gasthauses, von dem Jesus hier erzählt, wirklich gefunden auf dem Weg von Jerusalem nach Jericho. Y en la historia leemos que realmente se encontraron los restos de esta posada que Jesús habla en esta parábola. Aber in so ein Gasthaus zu gehen, das war sehr ehrenlos. Pero ir a una posada así era algo así sin honra. Da wollte niemand gesehen werden. Nadie quería ser visto en una posada. Aber der Mann ist mit dem Verletzten dorthin gegangen. Pero ese hombre acompañó a ese hombre herido a esa posada. Wir lesen dann sogar, dass er mit dem Verletzten dort übernachtete. Leemos hasta que él durmió en esa posada con este hombre herido. Es heißt hier, am nächsten Morgen nahm er 2 Denare aus seinem Beutel und gab sie dem Wirt. Sorge für ihn, sagte er. Und sollte das Geld nicht ausreichen, werde ich dir den Rest bezahlen, wenn ich auf der Rückreise hier vorbeikomme. En Lucas 10:35 leemos, al otro día antes de partir sacó 2 monedas, se las dio al dueño de la posada y le dijo, cuídalo, cuando yo regrese te pagaré todo lo que hayas gastado de más. Mit dieser Übernachtung sehen wir, in welche schwierigen Umstände sich dieser Mann sogar begab, um dem Verletzten zu helfen. Nosotros aquí podemos ver cuán difíciles eran las circunstancias que ese hombre se metió por ayudar a otro. Und dann gibt er dem Wirt sogar noch Geld, dass dieser sich um den Verletzten kümmert. Y hasta le dio dinero al dueño de la posada para que se preocupara por el herido. Ich meine, wie naiv ist das? ¿Cuán ingenio es esto? Einem Wirt eines solchen Etablissements Geld zu geben. Darle dinero al dueño de una posada que nadie iba. Und dann versprach er sogar, wiederzukommen, um zu sehen, wie es dem Verletzten geht und ihn dann eventuell bei weiteren Schritten noch zu unterstützen. Y también prometió de regresar a ver al herido y apoyar en otras cosas si fuera necesario.
Die Menschen, die diesem Gleichnis von Jesus zugehört haben, denen muss das total unrealistisch vorgekommen sein. Las personas que escuchaban esta parábola a lo mejor pensaron, esto no es realista. Kein Mensch hat so eine Liebe für seinen Nächsten. Ningún ser humano tiene ese amor para otro, Schon gar nicht für die eigenen Feinde. y menos para un enemigo. Dann kommt Jesus zurück auf die Frage des Gesetzeslehrers. Y ahora Jesús vuelve a la pregunta del maestro de la ley. In Vers 36 sagt er dann, was meinst du? Fragte Jesus den Gesetzeslehrer. Wer von den dreien hat an dem, der den Wegelagerern in die Hände fiel, als Mitmensch gehandelt? Y le pregunta, ¿cuál crees que fue el prójimo del que cayó en manos de los ladrones? Wenn wir nun diesen Text genau anschauen, sehen wir, dass Jesus die Frage des Gesetzeslehrers nicht einfach beantwortet, sondern die Frage eigentlich abändert. Y aquí vemos que Jesús primeramente no responde la pregunta del maestro de la ley, sino que la cambia. Der Gesetzeslehrer fragte, wer ist mein Nächster? El maestro de la ley pregunta, ¿quién es mi prójimo? Wen muss ich lieben? ¿A quién debo yo de amar? Wen muss ich somit nicht lieben? ¿A quién no debo de amar? Wie weit muss meine Liebe gehen? ¿Hasta dónde tiene que ir mi amor? Und Jesus stellt hier die Frage, wem bin ich der Nächste? Pero Jesús hace la pregunta, ¿qué fue el prójimo del que cayó en manos de los ladrones? Wer ist da in meinem Umfeld, der meine Liebe, meine Hilfe braucht? ¿Quién está a mi alrededor que necesita mi ayuda? Das ist eine andere Frage. Es otra pregunta. In Vers 37 antwortet dann der Gesetzeslehrer, der Erbarmen mit ihm hatte und ihm geholfen hat. Y el maestro de la ley responde en el versículo 37, el que tuvo compasión de él. Da sagte Jesus zu ihm, dann geh und mach es ebenso. Entonces Jesús le dijo, pues ve y haz tú lo mismo. Wir wissen nicht, wie es nachher mit diesem Gesetzeslehrer weiterging. No sabemos qué pasó después con el maestro de la ley. Ob seinen Versuch, Jesus reinzulegen, einfach aufgab. Se simplemente desistió de seguir atrapar a Jesús. Oder ob vielleicht sogar selber etwas mitgenommen und verstanden hat. O si realmente entendió esta parábola y fue cambiado. Für unser Leben können wir aus diesem Gleichnis zwei ganz wichtige Dinge lernen. Para nosotros podemos aprender dos cosas muy importantes. Dinge, die gerade in der jetzigen Corona-Zeit enorm wichtig sind. Cosas que son muy importantes ahora en este tiempo de corona. Jesus erklärt jetzt ja hier die Bedeutung des Moralgesetzes aus dem Alten Testament für unsere Zeit. Jesús aquí explica la ley moral del Antiguo Testamento. ¿Qué significa esto para hoy en este tiempo? Das Moralgesetz hat für uns immer eine doppelte Anwendung. Y eso siempre tiene una doble aplicación. Auf der einen Seite zeigt es uns den Standard Gottes auf und zeigt uns auf, dass wir es nicht schaffen, den zu erfüllen. Por un lado nos muestra el estándar de Dios y que nosotros no podemos cumplirlo. Und auf der anderen Seite zeigt es uns auf, in welche Richtung Gott unser Leben verändern will. Y por otro lado nos muestra en qué dirección Dios quiere transformar nuestra vida. Wir lernen also auf der einen Seite in diesem Gleichnis kennen, wie Gottes Verständnis von Nächstenliebe aussieht. Por un lado aprendemos cuál es el entendimiento de parte de Dios del amor al prójimo. Nächstenliebe ist für Gott nicht einfach irgendein theoretisches Muster, dem wir zustimmen sollen. El amar al prójimo no es solamente un patrón que existe que debemos de concordar. Das haben der Priester und der Levit gemacht. Eso lo hacían los sacerdotes y los levitas. Sie waren mit Nächstenliebe einverstanden. Ellos estaban de acuerdo con el amor al prójimo. Sie alle hätten unterschrieben, ich soll meinen Nächsten lieben. Ellos todos estaban de acuerdo, sí, debo de amar a mi prójimo. Vielleicht haben sie das sogar gelehrt. A lo mejor hasta lo enseñaban. Das Problem ist, sie haben es nicht getan. El problema es que no lo hacían. Und schon gar nicht in dem Maß, in dem es dem Maß Gottes entsprechen Y würde. menos en la medida que correspondía a la medida de Dios. Aber weißt du, bevor wir die zwei jetzt verurteilen, Pero antes de juzgar a esas dos personas, wenn wir ganz ehrlich sind, finden wir die gleichen Muster in unserem Herzen auch. porque si somos bien sinceros vamos a encontrar esos patrones también de vida en nuestra vida. Vielleicht lassen wir nicht irgendwelche Verletzten am Boden liegen. A lo mejor no dejamos a un herido tirado en el piso, Aber das Doppelgebot von Jesus ruft uns dazu auf, den Nächsten so sehr zu lieben, wie wir uns selbst lieben. pero el mandamiento de Jesús dice que debemos de amar al prójimo así como a nosotros mismos. Und keiner von uns tut das immer. Y nadie de nosotros lo hace siempre.
Jesus erklärt in diesem Gleichnis dem Gesetzeslehrer aber gar nicht in erster Linie, was Nächstenliebe bedeutet. Jesús aquí primeramente no le explica al maestro de la ley qué significa amar al prójimo, Sondern eigentlich zeigt er ihm seine Selbstgerechtigkeit auf. sino que él le demuestra, le revela su propia justicia. Wir sehen ja in der Frage, wer ist mein Nächster, die Selbstgerechtigkeit des Gesetzeslehrers. Lo vemos, lo encontramos en la pregunta del maestro de la ley, cuando pregunta ¿quién es mi prójimo? Ahí encontramos esa justicia propia que está en él. Und dass er das Gefühl hat, dass seine Leistungen ihn gar nicht so schlecht dastehen lassen vor Gott. Y que él piensa que con su propio esfuerzo él puede agradar a Dios. Und Jesus zeigt ihm mit dem Gleichnis dann auf, dass Gottes Standard viel zu hoch ist, als dass er auch nur annähernd irgendwie da rankommen könnte. Y Jesús con esta parábola le muestra que el estándar de Dios es mucho más alto de que él lo pueda alcanzar con su propio esfuerzo. Und so zeigt dieses Gleichnis das auch uns auf, Y esa parábola también nos muestra a nosotros dass wir genauso wie der Gesetzeslehrer que también nosotros como el maestro de la ley gar nicht in der Lage sind, unseren Nächsten so zu lieben, wie es Gottes Standard entsprechen würde. no tenemos la capacidad de amar a nuestro prójimo de acuerdo al estándar que Dios pone. Und es impliziert auch, dass wir auch den ersten Teil des Doppelgebotes nicht in der Lage sind einzuhalten, nämlich Gott zu lieben. Implica también que tampoco podemos cumplir la primera parte de esa ley, que es amar a Dios. Gott so zu lieben, wie es ihm entsprechen würde. Amar a Dios de tal manera como Él se lo merece. Weißt du, der Theologe, dieser Gesetzeslehrer, er hätte Jesus gebraucht. Ese teólogo, él necesitaba a Dios. Aber nicht, damit Jesus ihm eine weise Antwort gibt, Él necesitaba a Jesús no solo para que le diera una respuesta sabia, sondern er hätte Jesus als Retter und Erlöser gebraucht. sino que necesitaba a Jesús como Señor y Salvador. Das Gleiche gilt für dich und für mich. Y lo mismo vale para ti y para mí. Wir brauchen Jesus als Retter und Erlöser, Necesitamos a Jesús como Señor y Salvador, weil wir es aus unseren Bemühungen niemals erreichen, den Standard Gottes zu erfüllen. porque con nuestro propio esfuerzo nunca vamos a lograr alcanzar el estándar de Dios. In einer Woche feiern wir miteinander Ostern. En una semana celebramos juntos la Pascua. An diesem Wochenende werden wir feiern, am Karfreitag, dass Jesus am Kreuz gestorben ist. El viernes de Pascua vamos a celebrar que Jesús fue por nosotros a la cruz, Um unsere Unzulänglichkeit, por nuestra injusticia, por nuestra culpa, unsere Unfähigkeit, den Standard Gottes zu erfüllen. por nuestra incapacidad de alcanzar, de cumplir el estándar de Dios. Und die Schuld, die das in unser Leben bringt, Y esa culpa que está en nuestra vida, am Kreuz zu tragen, Él la llevó a la cruz auf sich zu laden. y la cargó. Und wir können mit ihm wie einen Tausch machen. Y nosotros podemos hacer con Él como un cambio. Er nimmt unser Unvermögen, Él toma sobre sí nuestra incapacidad trägt es an unserer Stelle y la lleva sobre sí en nuestro lugar. und schenkt uns dafür, dass wir Gottes Standard erfüllen. Y Él nos regala el poder cumplir el estándar de Dios. Nicht durch unsere Leistung, No a través de nuestro esfuerzo, sondern wegen dem, was er für uns getan hat. sino por aquello que Él hizo por nosotros. Vielleicht hörst du hier zu A lo mejor estás escuchando und hast noch nie eine persönliche Entscheidung getroffen, Jesus in dein Leben einzuladen. y nunca has tomado la decisión de aceptar a Jesús en tu vida. Vielleicht bist du ein guter Mensch. A lo mejor eres una buena persona. Vielleicht würdest du dich sogar als Christ A bezeichnen. lo mejor eres cristiano. Vielleicht tust du sogar religiöse Werke. A lo mejor haces obras religiosas. Vielleicht versuchst du sogar deinem Nächsten so gut es geht zu helfen. A lo mejor pruebas de ayudar a tu prójimo lo más que puedes. Und trotzdem merkst du von diesem Wort her, den Standard Gottes, den kannst du in deinem Leben nicht erfüllen. Pero igual te das cuenta que el estándar de Dios no lo puedes cumplir. Weißt du, Jesus möchte dein Unvermögen auf sich nehmen Jesús quiere tomar tu incapacidad sobre sí und dir dafür schenken, dass du zu Gott passt. y te quiere dar el regalo de que tú puedas cumplir el estándar. Ich möchte dich heute einladen, eine Entscheidung in deinem Leben zu treffen. Y te quiero invitar en este momento a que tomes una decisión Für deine Gerechtigkeit vor Gott, Jesus zu vertrauen de confiar en Jesús para tu justicia delante de Dios und nicht deinen eigenen Werken. y no de confiar en tus propias obras. Weißt du, wir alle genügen dem Standard Gottes nicht. Todos nosotros no somos suficientes para el estándar de Dios. Und gerade in diesem Gleichnis, wenn wir das verstehen, Y justamente en esta parábola, si la entendemos, wird uns das Werk von Jesus neu groß. la obra de Jesús la empezamos a entender
nuevamente. dann zieht uns dieses Gleichnis näher zu Jesus. Y esta parábola nos lleva más cerca de Jesús, Weil wir wissen, von uns aus schaffen wir es nicht. porque sabemos que por nuestra propia fuerza no lo vamos a lograr. Aber Jesus beschenkt uns. Pero Jesús, Él nos da ese privilegio. Im Gleichnis zeigt uns die Bibel aber auch einen zweiten Aspekt auf. Pero también la parábola nos muestra un segundo aspecto. Es zeigt uns auf, in welche Richtung Gott unser Leben auch entwickeln will. Nos muestra en qué dirección Dios quiere transformar nuestra vida. In diesem Gott-Doppelgebot sehen wir die Verbindung zwischen der Liebe Gottes und der Liebe zu unseren Mitmenschen. En este mandamiento vemos el amor hacia Dios y el amor hacia el prójimo. Und wir sehen in der Bibel, dass wenn wir Gott lieben, Y vemos que si amamos a Dios, dass unser Herz immer mehr verändert wird que nuestro corazón es cada vez más transformado. und wir immer mehr auch unseren Nächsten beginnen zu lieben. Y así podemos amar cada vez más a nuestro prójimo. Wir können nicht Gott lieben und unseren Mitmenschen nicht lieben. No podemos amar a Dios y no amar a nuestro prójimo. Unsere Liebe zu Gott, die wird sogar an der Liebe zu unseren Mitmenschen sichtbar. El amor hacia Dios es visible a través del amor al prójimo. Und diese Veränderung will Gott in unserem Leben immer mehr bewirken. Y esa transformación es que Dios quiere hacer en nuestra vida. In diesem Gleichnis können wir für unsere Liebe zu unseren Mitmenschen einige Wahrheiten lernen. Y en esta parábola podemos descubrir algunas verdades de parte de Dios. Wir können zum Beispiel lernen, dass die Frage nicht ist, wer ist mein Mitmensch? Podemos aprender que la pregunta no es ¿quién es mi prójimo? Wo wir uns die Frage stellen, wen sollen wir jetzt lieben und wen müssen wir nicht lieben? Y tampoco preguntarse a quién debo yo de amar y a quién no debo de amar, Sondern dass wir uns die Frage stellen, wer ist da in meinem Umfeld, der meine Liebe benötigt? sino que preguntemos quién está en mi entorno que necesita de mi amor, Der meine Hilfe que benötigt? necesita mi ayuda. Weißt du, gerade in dieser aktuellen Zeit können wir das so gut leben. Y justamente en ese tiempo actual podemos vivirlo. Aber weißt du, für diese Nächstenliebe spielt Sympathie keine Rolle. Y para ese amor al prójimo no se trata de simpatía. Es spielt gar nicht so eine Rolle, ob es uns einfach fällt, den Nächsten zu lieben oder nicht, weil er uns sympathisch ist oder eben nicht. No se trata si nos es fácil de amar al prójimo porque él es simpático, no. Es heißt hier nirgends, dass es dem Samaritaner einfach fiel, dem Juden zu helfen. En ningún lugar leemos que para ese samaritano le fue fácil ayudar a ese judío, Aber er ließ sein Herz von Barmherzigkeit bewegen. pero él dejó mover su corazón por la misericordia de Dios. Wir dürfen auch lernen, dass religiöse Grenzen niemals unsere Nächstenliebe stoppen dürfen. También podemos aprender que límites religiosos no pueden parar nuestro amor al prójimo. Jesus hat in diesem Gleichnis ganz bewusst einen Samaritaner gewählt. Jesús conscientemente usó en esta parábola a un samaritano, Einen Mensch, wo es religiöse Diskussionen mit ihm gab. un grupo de personas que era muy discutido en esa época. Wir sehen in diesem Beispiel auch, dass Selbstverschulden des anderen mich nicht von der Pflicht der Nächstenliebe befreit. Y también vemos que si por propia culpa él se metió en ese problema, no significa que nosotros no debemos de ayudar a esa persona. Vielleicht war dieser Mensch ein Stück Selbstschuld, dass er überfallen wurde. Warum reist er auch allein durch die Wüste? A lo mejor él mismo tuvo la culpa de ser asaltado en ese desierto porque él estaba solo en ese viaje. Auch in unserem Umfeld gibt es immer wieder Menschen, die Hilfe benötigen, weil sie selber schuld sind. Y en nuestro entorno también siempre encontramos a personas que están en problemas o que necesitan ayuda, pero ellos mismos se pusieron en esa situación. Das soll uns nicht davon abhalten, den Nächsten zu lieben. Pero eso no debe de impedir de amar al prójimo. Das Zweite, was wir in diesem Gleichnis lernen, ist, dass wir lernen müssen, unsere Nächsten mit anderen Augen zu sehen. Lo segundo que podemos aprender es de ver a nuestro prójimo con otros ojos. Der Priester und der Levit sah den Verletzten. El sacerdote y el levita, ellos vieron al herido. Der Samaritaner sah mit Barmherzigkeit. Y el samaritano lo vio, pero con misericordia. Weißt du, das entspricht dem Muster Gottes. Y este es el patrón de Dios. Wie sehend gehen wir durch unser Leben, durch unseren Alltag? ¿Con qué ojos nosotros andamos por nuestro día a día? Sehen wir Menschen, die mit offenen Augen durch unser Leben gehen? ¿Vemos a personas necesitadas en nuestra vida, en nuestro alrededor? Offene Augen für Nachbarn in Not? ¿Con ojos abiertos para personas necesitadas? Offene Augen für Einsame? ¿Ojos abiertos para personas solitarias? Offene Augen für Verstoßene? ¿Ojos abiertos para personas rechazadas? Offene Augen für Hilfsbedürftige? ¿Ojos abiertos para personas necesitadas? Sehen wir
mit unseren Augen hinter die Fassade von Menschen. ¿Vemos nosotros con nuestros ojos atrás de la fachada de las personas? Das Dritte, was wir lernen können, ist, der Bedarf von Nächstenliebe, der kommt selten passend. Lo tercero que podemos aprender es que la necesidad del amor al prójimo muchas veces no llega en el momento apropiado. Meistens bringt es unseren geplanten Ablauf durcheinander, wenn wir Menschen helfen sollen. Muchas veces nos confunde nuestro día a día, nuestros planes, cuando nosotros queremos ayudar a otra persona. Der Samaritaner war wahrscheinlich auf einer Geschäftsreise. El samaritano probablemente estaba en un viaje de negocios. Er ließ sich durch seine Nächstenliebe unterbrechen und war bereit, seine Pläne auf die Seite zu stellen, um diesem Mann zu helfen. Y él no siguió sus planes, sino que se decidió en ese momento a ayudar a ese herido. Ich kann dir fast versprechen, in deinem Leben wird es oft im falschen Moment kommen, deinen Nächsten zu lieben. Y yo te quiero casi prometer que muchas veces ayudar al prójimo, esa situación va a llegar en un momento no apropiado en tu Ich möchte vida. dich ermutigen, ein Mensch zu sein, der Nächstenliebe über deine Pläne stellt. Pero te quiero motivar a ser una persona que coloca el amor al prójimo por encima de tus planes. Das vierte, was wir hier lernen können, ist, Nächstenliebe kostet immer etwas. Y lo cuarto que podemos aprender es el amor al prójimo siempre cuesta algo. Der Samaritaner gab ziemlich viel Geld aus. Ese samaritano gastó dinero. Es heißt hier, dass er 2 Denare ausgab. Se dice que él gastó 2 denares. Ein Denar ist ungefähr ein Tageslohn. Un denar era más o menos un sueldo del día. Und er hat versprochen, dass er sogar noch mehr geben würde, falls es braucht. Y él prometió también de dar más si fuera necesario. Er hätte dieses Geld auch für sich selber ausgeben können. Él podría haber gastado ese dinero consigo Aber er hat aus mismo, Nächstenliebe darauf verzichtet. pero él renunció a ese dinero y lo usó para amar al prójimo. Nächstenliebe bedeutet meistens, für einen anderen selber auf etwas zu verzichten. Amar al prójimo significa muchas veces renunciar a algo para ayudar al prójimo. Und dann als fünftes lernen wir, dass Nächstenliebe auch bereit ist, die 2. Meile zu gehen. Y lo quinto que aprendemos es que amar al prójimo también significa andar o seguir una segunda milla. Der Samaritaner hat versprochen, auf dem Rückweg wieder in dieser Herberge vorbeizugehen. El samaritano prometió devolver nuevamente a esa posada, Wieder hineinzugehen in dieses komische Etablissement und für den Verletzten zu schauen. devolver nuevamente a esa posada rara que existía ahí para ayudar al prójimo. Er hat ihm nicht nur im Moment geholfen, sondern es hat ihn auch weiter beschäftigt. Él no solamente lo ayudó en ese momento, sino que también se preocupó después con él. Dieses Gleichnis von Jesus, Esa parábola de Jesús, wie reagieren wir jetzt darauf? ¿cómo reaccionamos? Ich möchte dich zu 2 Sachen herausfordern. Te quiero desafiar con 2 cosas. Ich möchte dich herausfordern, vielleicht auch neu dein Erlösungsbedürfnis vor Jesus zu bekennen. Te quiero motivar a traer nuevamente tu necesidad de redención delante de Jesús. Weißt du und ich, wir sind von uns aus nicht gerecht vor Gott. Tú y yo, nosotros no somos justificados de naturaleza. Unsere Leistungen, die mögen noch so gut sein, Aunque nuestros esfuerzos sean tan buenos, sie werden nie reichen. nunca van a ser suficientes. Aber wir haben Jesus. Pero nosotros tenemos a Jesús. Ist Jesus nicht wunderbar? ¿No es maravilloso Jesús? Wenn du heute hier zuschaust und eine persönliche Entscheidung für Jesus treffen möchtest, Si estás viendo este mensaje y quieres tomar una decisión personal por Jesús, möchte dich herzlich einladen, wir würden dich gerne kennenlernen, te quiero invitar, te queremos conocer, mit dir in Kontakt treten, queremos tener contacto contigo, für dich da sein. estar aquí por ti. Wenn du hier auf der Internetseite weiter nach unten scrollst, Si en la página de internet bajas, findest du ein kleines Formular, das du ausfüllen kannst. vas a encontrar un pequeño formulario que puedes rellenar. Wir würden gerne mit dir in Kontakt treten. Nos gustaría mucho entrar en contacto contigo. Weißt du, diese Entscheidung für Jesus, die wird dein Leben verändern. Sabes, esta decisión por Jesús va a cambiar tu vida. Ich möchte euch aber noch zu einer zweiten Reaktion herausfordern. También te quiero desafiar a una segunda reacción. Lasst uns Gott bitten, dass er uns verändert. Vamos a pedirle a Dios que nos transforme. Lasst uns Gott bitten, dass wir mehr sein Herz aufnehmen können Vamos a pedirle a Él que podamos nosotros amar más und unsere Nächstenliebe wachsen kann. y que pueda crecer el amor al prójimo aún más. Wir haben gerade jetzt in dieser Zeit so viele Gelegenheiten, das auszuleben. Justamente ahora tenemos tantas oportunidades de vivirlo.
So viele Menschen brauchen Hilfe. Tantas personas necesitan ayuda. Lasst uns Menschen sein, die lieben. Vamos a ser personas que aman. Lasst uns Menschen sein, die ihre Nächsten lieben. Vamos a ser personas que aman a su prójimo. Queridos, que esta pregação possa ter sido de grande bênção para a tua vida. Wir hoffen, dass diese Predigt wirklich ein großer Segen war für dein Leben. Nessa mesma página, mais abaixo, você vai encontrar uma carta de contato. Auf unserer Homepage ganz unten seht ihr eine Kontaktkarte. Se você deseja entregar a sua vida a Jesus, Wenn du dein Leben gerne Jesus übergeben se você möchtest, necessita de oração, oder wenn du Gebet brauchst, queremos entrar em contato contigo, queremos poder fazer parte também, uma ajuda nesse momento. dann möchten wir dir helfen und wir möchten gerne Kontakt mit dir Se aufnehmen. você não participa de um grupo pequeno, queremos motivar a participar, queremos te ajudar a você poder estar num pequeno grupo, Und wenn du noch zu keiner Kleingruppe gehörst, dann möchten wir dir gerne helfen, eine zu finden. onde juntos, em poucas pessoas, vamos aprender mais a crescer, a conhecer a palavra do Senhor. Denn gemeinsam können wir viel schneller wachsen. Quero dar uma boa notícia para vocês. Und ich möchte euch noch eine ganz gute No Nachricht próximo geben. domingo, como igreja, vamos celebrar a Santa Ceia. Nächsten Sonntag werden wir als ganze Gemeinde das Abendmahl feiern. Então quero pedir que vocês em casa prepara já todos os preparativos, que vamos juntos, depois da pregação, depois do tema, vamos ter a Santa Ceia. Darum Juntos. möchten wir euch bitten, dass ihr zu Hause alles vorbereitet für das Abendmahl, dass ihr die Sachen kauft, denn nach der Predigt werden wir es gemeinsam E feiern. também mais uma boa notícia. Und noch eine gute No Nachricht. próximo culto também vamos ter o louvor, o nosso louvor, nossa adoração será também em diversas línguas, português, espanhol. Und nächsten Sonntag werden wir auch zum ersten Mal Lobpreis haben, Worship in den verschiedenen Sprachen, in Portugiesisch, Spanisch und Deutsch. Desejamos as ricas bênçãos do Senhor. Und wir segnen euch im Namen des Herrn.